Salut, salut tout le monde. Ret pou lager, above lagrip la. Aster la, pou pa kone si pa bann gagn lagrip, si pa bann gagn Covid, si pa pa kone ki bann gagne, parski mo pa anvi al fer tes PCR, to pe konpran, mo gagn gidi-gidi kanmem zafer dan mo gagn pa bon. Me lerla, koumadir, mo demann solision otour de mwa. Me lerla, mo vwazinn, touzour Marilyn, touzour li la, koumadir, avek so bann ti astis, li amenn mwa enn zafer apel siro petar. Mo montre twa kouma li ete. E li dir mwa bwar li bien so dan enn shot koumsa. Siro petar, anfet, ena mari boukou zafer ladan, apar petar. Ena bom diperou, ena kanel, ena zirof, ena betel, ena bwa dwazo, ena sitronel, ena termozenn avek enn tigit vineg desid ladan. Depi koumadir li powerful, be mwa, depi lontan mo pe gagn sa lagrip la, pa pe kone mwa, pa pe kone ki mo pe gagne. Be mo gout li ansam avek zot, mo gete enn kou, koumadir, pre kamera, mo gete si pa an vre, si pa li fonksione, to konpran, pa kav vann bann zafer ki pa bon, to pe konpran. Mo kone ena boukou dan mem difikilte ki mwa. Be mo teste sa pou zot, si mo mor, be mo ava vinn enn temwagnaz pou zot, ok? Ta! Mari bon sa ta, e, mo gagn lenerzi direk net ta, waw! Ou, e mo mari bon, gete, mo galoupe tou la ta, get mo seve, e, mari serye ta, ou, siro petar, apel sa siro petar, e pas koumann avek mwa, mo krwar, konbien ti bann sa, mo krwar 50 roupi, ta, e, mari net, mari for twa, e, mari, e, ou, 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 mari lenerzi sa, mo nene pe koule la, mo nene la, li koule toutan, mem pa 2 minit la, 2 minit, shot. Pran avek mwa siro petar, mari bon sa ta, waw!